Siamo al Colosseo, ci chiude la porta? Che vuole? Che era quello? Uno Mi sono stufato Mi sono stufato di quello, mi sono stufato di Sono rotte in merda E questi che entrano così Mi sono stufato Pure i capelli pieni dei nudi Mi sono stufato Mi sono stufato Dai che mi sti capelli Che ci senti? Dai che mi sti capelli Dai Come no? Dai di qua Dai che mi sti capelli Dai Su Dai Stai imbambolato Dai che mi sti capelli Dai Prendi Taglia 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 Eh? E te si taglia da te Hai visto? Alema che vuole da me? Perché stai qua? Niente Ma non distrocciate Dai lo sappiamo quello che vuole Quello che vuole pure quell'altro No? Come questo Giusto Questo vuoi? Tiè Prendi Dai Vieni Vieni Alema che cazzo vuoi? Che te vuoi fare una chiacchierata? Va bene Te lo confidavo benissimo Però poi basta Te ne devi andare a fanculo A me non mi piacciono le zette Non mi piacciono quelli che mi stanno sempre intorno Vai via dai O io sta da solo Via O io sta da solo O io sta da solo O io sta da solo